Tala fal nei tu lau fa poponga tala lau le teo Polinisia. O le mta uputa tele lava i le taimi o le fono ta i o mta ngā luenga wa o ngā le lalolangi. Le na usu ilo na tona alwa hasta luaima awa ya ile minista wa o ngā Samoa. Le fionga ai ono Alec Eke Roma o le manao ma le whaatino. O le tele o tunu e iei fo i lato wha moe moe maa ia inga ai atu ulo le whaatinonga ma mata i tū le taunu unga. O selu i tau tele la le na o whianga iei nei ma o ngā le lalolangi. Ile lipota le minista wa o ngā mailana usu ngā whono o le tā ua le whaatinonga wa o ngā. Ai le tele o whaatalanonga wha awa uma se le tue ave iei le whaata ua. O le isi tū na ave iei le whaata ua o le usu ngā whono le nei o vaenga tā ua wa o ngā whaata i tai. O su e ngā whaina whaailo ai i le whilo inga le nei. O le whaitau tusi ma le numera e peo na mōli mawina i le tamaititi 5 tau sanga. Ma whaamalo si ai le ave o le tuli matai ia o ngā whaata i tai. Ma le soifua malolo ino whanau ia o ngā amata poli isi i. Ma ia whaamalo si ale a o ngā whanau ma whaamautinoa e a o ia le whaitau tusi ma le tusi mai le tausanga amata o le olanga o a oina. I le tupe whaaso al malo Samoa mo le tausanga wha al tupe lu olu alima lu olu ono. E se lau tolu sulfa miliona. Wha se lau malfituafe iwa se lau tala lena atofa mo le mata ngā luenga wa onga. O le nofo inga fo ile nei na fola ai le malo. Le ave o le whaataua ia onga amata e hau fia ile whawhanga o whanau ma le totongi le malo o whaia onga. Wa mai a whaatino le fina ngalo le tu malo sa whatalua ile tolu wa sotaluai. O le mamoli alo i atu leo lona whaipule whilwhilia mai le palo te teleo au kusalua o lua 5. E langolango i le fas o lo taita i le malo mo le 5 tausanga o savalia nei. O le whaipule le fionga atu ia longo iai pu a fuatongi le toa. Ma le mamoli alona i tu malo na moli mawina i le lotoa le mawata Samoa le sfraile. Le whaitau se la o li im tamaita i o li im whaipule ai o le malo si o le nuu. Na masi i atu e whaatino le wha moe moe. Matali aloa ia le fionga le pale mi o le taita i o le malo sunga la o le mali e topla ta i vau le uatea pola ta i vau Fosse Schmidt. I mai markala mai a au kako kumalo sa whaka ngumeralua. Ma lele foi la fionga le whaurulungo la inga sa kumufongo e le fau la kako upu. Kaisea wa leva nga kako mirikingu. Wa leva foi kako whaikala au loloma le whainga whiringa Samoa. Po fe kua iai e whamoe moe. Pekai. O leso, o lewa, li liu le kou wha, le whau kau kangar kako i kumalo. E mo mori mai ka mar fale le kako ainga. Pa iai le kumalo, ua umanga suar kuli. A lapor kou wha le ainga le wha kua i le kua sa mo kasi i le kou wha. A fia mai iai ka mar fale. Pa kasi iai wha fikinga o aleanga. O mako kalia lo ko fingalo. Tu ava aku sa ku mfongo. Kaisa o lo ko fa le fa kingo le so. Mako ki ka ofi fo. O le ko fa ako ko ale al kamol fale. Inga ia wange ko ia faiva makenga. Aua foi ngai koe kepa i kua ngai koe riu ku pua masima sasi. Ia ma aua foi ngai kako koe o e asa leo ngā sami o le masap salo por koe fai mea wha kilo. Kai au fau ngai. Ma le asa asa ingo le wha moe moe. Kasi lava. Ia manguia le kako i kumalo sa whakalua. Ia, o ngā whapeleo sa mako kala, e re koe whaumia, o le whakalai ka pāu mainga, kako fusi le li whau o malo. O le mako karikongunga, o re ko whafo i leo le fionga ia kupa. Le angor sui vai al ngau le ku malo sa mako miri kingo whakasi. Makalango whakasi a wār kako whainga malo. A wakasi whafikinga waleanga. Ua kasir kako kumalo ko ke afi fio mai i le kako ainga o le whakokua i le akua sa mo kasi. O le kwaile ngang whafkai kere lo ko wafio mai mkala mai aori e aso.
Ua sui le vaenga wha upu whai le fio ngā tu ia mai le HRBP i le FAS, ma mautino ai o leisi fo i le palo tala i titi walo loma mai, e tu sai ma le tu la fono, a o tali ai pea le taunu unga o leisi mta upu tau wha amsinonga palota, e tasi leo o lo joe mai mo le whaipulo le tu malo whale ali li tasi, o le aso atai au e usu ai le fono le pale mene. E nisi o Tala, o le whaapotoina o leo a atu moto le Pasifika le mata i tuina o soli tu la fono. E whaatino i lunga fsota inga tele vavele au ngō leo mai whaatasi o leo filia mai Amerika Samoa, toke lau Tonga, Cook Island tu valu malki pati. Wa umalwa ya so lea wha moe, ma tau wha e wha malo leisi leo i leisi leo ina ua tau nu le si ui o le polkala me le wha ungalwa ya son te nei. O le wha soa o i loa i fsota inga, ma le mana onga e si tia o tātou atunu ul Pasifika, le malo si anga le nao le maftanga wha le o onga le na whaia mai i Samoa. Ai mai se o le si tia o le poto, wha le ia tili le poto masani, ai mai se o le te atu i tau wha amatau mai lunga fsota inga tele vave. O le tele o leo na awai e tofu le tangata malana ia me to tia i le wha atinonga o le ngāruenga. Wha mai ai komisina o le taimine Acting Commissioner papali i eneliko ta eulfa moe le Cyber Safety Pacific i apia wa se fulu 5 tau sanga ilu tātou i tūlangi. O le lona ono ile nei o aso talu na le iloa mai le atali i talavo i Jeremiah Masoe se fulu whātau sanga o tua efu. O le whailoa leo le sailingo le atali i lea o le aso lulu vai aso talu ai luas fulu o me na vaaya mulmuli ailo na tino mai lea o ngatulanga lua a vai te leuta i le afo le fitu i le tai au. O lona ia whaitanga moana ma le ofitino me mata. O tal sangai e leo so stasi o le tunu o silo fia le atali i pena va ai ai so ta iane se ofisa leo la tane le lua po le valu fa lua. Mai lava le ofisa leo o lo ofia i loa le ingoa o se li ina ia solia le maota o le nupi whae au noa ma se whaatananga. O maa salomia le ali i se ngau yo inga wha soli tu la fono na whaia le nupi whae se taimele i mawatu. Mai alo whaia ia iso esu enga ale vaenga su ele mta upatau soli tu la fono ale mta ngadwe ngau leo. O le ata, o le alii, o lo wha lau loa tui lunga. O le itu laua leo. Ua mana o mia i se tasi e si la fia le ingoa. Ina ia fsosoani ai i le su enga o whaia nei i le osofa inga lena tupu i le whalo le nupi wha. Tala nā nei tu la. Mai lau le tio Polynesia.